Kiambote keno kwa ina onto no kango wa kongo dentotela mono amwaneno mono andekeno mono ankondeno mono wantekoleno madi ya masamba manga sengenena imono kikilondo ya isa tumbulu ila mnandinga ya kikongo kiako kiangani kia kumbuta kina mbwidi mbuta gizi didi ya kampasigo tuamokene na kaka mwamundi ingetu ya kikongo kanti tete to antika emoko ketu ikuluvo visanga vo Luiza la sonama mwamu imvuka yame yinina munankumbu ya ndinga zetu mu Facebook, mu YouTube, ndinga zetu mu TikTok, ndinga zetu Instagram peto aloeke kokala ndinga zetu kaka idina vo Luiza mpasivo twasadile kinto adi twatombola endinge to twavuatu mona ekinkulu ketu yetu akongo kikilu ketu moninge ntoni zavuva ndinge toko yetu akongo ntoni tukalanga zao zavuva endinge to kanti mono madia ya katule ntoni ya isa tumbulu ila kikilu mundinga ya kikongo ingeta awe ikakalu na mavimpi mono kikilu kwa kungi na mavimpi muna njola ya mfumu nzambi yenu mpeko kulukunda andanga weilu na mavimpi ngizi didi ya kampasivo tuamokena ngizi di mpasivo tuamokena yowana ndumba ye yetu akento kaka kadi yetu akento itu natanga oluka o yetu akento itu kalanga vo tunete mwana mnavumu yetu ngizi di wana ndumbe Luiza tuamokena diambu ngizi mokena diao ditadidivo nkento avumo nkento una lukao nkento avumo ovovo nkento obakidikala olukao obakide vumu mwana ketanata muna vumu kiani kevuatanga kivuatiko onkento vobakidikala olukao kafetezaya osueka evumu kiandi kadi evumu kiakina yikiao kitanata omwana onkumba yuwau iukalanga vo kielo kiampeve zambi zakota muna diambu diavanga diambu diambi muna mwana una muna vumu wawunu kiaki kinavo omundele watuvangile nsinga mito miami minatumoke nenanga minalukumbo enanga omundele watuvangile pala kiaki yeto aonto ne pala kivana moko kutu yeto aonto no tuzolele kaka twamoneka kanti epala keyo omundele katuvangila ntoma ovovanga diambo tekavanga kadi diaiza tomesa mambo mayingi kanti diaiza mpe fuasa mambo mayingi oyeto wana kento ntoma monanga kwa mwa musinga meto vonkento una evumu kia onto na vanambazi yani ondo na makino kaka makino madavidi kaka mumopala kikiani kavutule na kakendo kukanki nkento una mnavumu kediambu kolendi kwa kukina kanti sueka evumu kiako sueko mwanako kadi ketuzeko nge vomeso mama ole kaka unama omono madi ya vomeso mama ole kaka ninama kanti vene wantan kaka vene omeso maya vene wantan kaka o wantu nge utakuza vanga kwa bika ya seva kwa miyakina kwa miyasaka na kwami kanti wantan kaka kebita kuizila seva ko kebita kuiza saka nako salu kia obeta kuza vango mwabo kia baka emoyo mia wantu wawo yetu ensinti eto kinkulu kietu ketuzolele kyo diakako mamona mambu mantama onkento vomuvumu kena kavuatanga kake mvwela kafukanga kake vumu ai ntungi ya yeto ya ai ntungi ya Yesu Kristo waiza kala Yesu Kristo waiza kala idina voketulendisa natanga kaka mama onto noko munakinza nkulu kantitu kanikutu tuvovanga vo Yesu Kristo waiza kala yani nkandani tu wavovavo onzambi ntete kasadisa ongeye kibeni mpe udisadisa lutabakise ndonga ya wanto vava kizeko kanti okuwa kuvata muno kalanga okuwa ku Brazil kalanga
umundele kadi yao kebe mona kwa kabazemo kwa komo mambo vovon kento mvumu kena uvumu ka fetiki sueka uvumu kikilu kifete kala kya swama yao konso una kwani kaka uvumu kyani vanambazi utakwenda zieti kwani kedi ambu kwani kanti tu okuwako londolo kwa kizeko kuna ngola kina yakala kuna ngola keti kondwa kwa we kutube vovelanga information kutumuna kikongonki kondwa kwa mbakisi lovo kwa ntangu kikilu za tomaza yavo keti ogielo koko kukalanga kwani kwa yingi ngaso kwaku ovowei kancho kwaku owana yingi toma monanga bekalanga ekimbevo kya ntuki na kibokelelwanga muna mputulukezo vo autismo wana bigutukanga ye kimbevo kyoko kizeko keti yabokelela kyo kimbevo kanti kimbevo kikiluko kikalanga kanti bika ya vovela kyo kakempile ya ina muna kiko wana bayingi betuma gutukanga imambo mampile yoyo kanti oyeto mpe kuna mtizetu vena kwa niyo wana begutu kilangao kanti ngita toma mone wao entalo wana beta toma gutu kaya kimbevu kyokyo itasaka mama kaka ketuvo vingi kaka kovo ole kwa tudiangonki mama kaka yeto mosi ketulendanga sweka mwana kuvo munavumu kena munantangwa nkaka zetu munantangwa ngudi zetu batuta embevo yakalanga kwani kancho unu kiaki kinavo yetu tuamana veto mama nkaka ekinza nkulu tuamana kyo veta kya onto kinza nkulu kindoki maonto kindoki katu monanga hii kindoki kina kwani kindoki kalanga kanti ke mama onto no kuma kinza nkulu mena mavovelevo kindoki kutu nkatu mama nkaka makinza nkulu bavangilanga okikilu zaya kikilu ntanino omwana kuzayo tanino nzoako oyeto uno kya kitu mwenevo muluka ongina ngizikulu tudila ngonde zizolekala sekina tutakwenda ngonde ziyakala tutakwenda ngonde zisambanukala yeto aonso no tufuteza ya intima mya wantu kituzaya nineko owantu kututumoke nanga tunavova kimbela tuina mfinangani mpangyame nlekyame nkundyame tuzaya nene empolo kancho ntima ke tuzaya nene kuwawu mwamunsinga mieto minavo wantu mafunda yazi ya wantu bekututalanga yentima myambi minakakavuvu yu wantu basadila ngenkisi benakakavuvu kanti onge utakuizavo makino mako enki evumu kya kukutu kya onto no vanambazi unaye mpasi za nsongo beta kutusongela vo mpasi za nsongo kutukena mwana utukidi mwana wansede uzikututudila yani kala ketuta zaidi akasweka kikilu nzozetu ko wane tuketuta lenda kubasongesa ukizeko keti nani tunwani nanga nki tunwani nanga kibakisangako diambote kwani dikalanga nsinge myambote myau tutamokenena kanti vene mama kaka mafete kala kaka mangeye mosi kaka mono ndonga wantu ikunjuvulango vava watongeye owana wautokalanga owana kukebe monekanga koyakala kemonekanga muna kumakyanki omambo manamenavo endonga ifetezaya mono madia yaiza sunzuka vantanda ndonga ontono ke wana ameko mbazi vovo mvangide diambu diame ale lovengenki luyantikidi kuza level ayo wana ame yongudi ame wafo esedi ame wafo empangiza meza ontono lule kuba vava luiza kuba level lelo vava nkatu mono kaka madia nzeto makaya kikilu emambo mana ndonga bafetezaya imao yikubasongesa mana kabafetezaya ko kimauko
tuzayanga okaya kikilo mambo omuntu kafete kalanga ezingu kina kiambumba wayetu unu ketuzolele ya kambumba kumaonto no antu bazaya kwao. Sala kaka basi divo tutamonavo wantu beta vanga mama wa papa yo mama bezi kutusongesa mompeva va ntanda ndonga onto nokulu mevanga manga kwani kutukala mevanga manga kitabakisa ko wao kiti we tutadiatilo yetu wantu idina vo yetu wana makendo tuzibula kikilo mato tomate komato vomwa munsinga mito stadilanga kediambo ko bakete lukaulu ako vangilango mama ko wafonga vangilango mama ko wafonga kikilo kendonga onto no kubafite mona nkumba ko injile ya ina ivanganga ya ndombe ya onto no vanambazi kyongolo inkotelo kwa nizozo okwendo kwa kuna uwele gutovo mwana fuidi okwendo kwa kuna uwele gutavo mwana giela kingandi ka utukidi kwao kuzeko kwe kutukidi kyongolo enjila yeto mmosiko tutuzibula ngazo idina vo impangizame tuzibula kikilo emeso tuzibule mato tuzaya kikilo kaya omambo kadi ensinge miami ndonga ikutulandanga kanti muna ndandilo zozo za onsono mintima ketuzaya neneko endoki zinaka kavofu wantu bevanda ngenkisi benaka kavofu waungempe okuza dekolanga kako kuza kutusonganga maonzo nesambo mpeke asikila nkato kuzempe to masamba ko volele ulele kwa kako kunogosoka ale mianda miambikina mikuiza miantikidio saka ninenzo wako idinavo tukala kikilu yengangu ke maonzo no kumasongesa kwa ndonga onzo no ke maonzo no ko sungula kuto wana kete mwana muluka wina zayo kudilunda idinavo imoko ngizidikia woki akimpasifu ya moke na kwa yetu akimama kwa yetu wana makento tusala kikilu engolo mpasifu twazaya kikilu kaya eluzi inguluna lwa mbumba yeluzi inguluna lwa ntandwa ndonga ontono luto masala fokwele kwame vonzambe zola odiaka bosi tukuizadi aka emoko kyankaka twamokene na kaka munandingeto ya kikongo kyako kyangani kyako mbuta kina mvudi mbuta yoyo